Николай Заболоцкай Чысхаан Мааппа Былыр биһиги хотуттан айаннаан иһэммит Чыыстайы түһүүгэ ардахха баттаппыппыт. Ол өртөн олообут этиҥнээх ардах этэ. Хойуу ыар таммах кэлэн инчэҕэй тааска эттиирэ, сып-сырдык уот сырдыргыы өрө саҕылла сытарын курдук буолта. Таас сир кыараҕас үрэҕэ босхо да былыттан кыынньан барааччы. Оттон бу сырыыга күөстүү үлүннэ. Батыһан таҥнары киирэн иһэр үрэхпит уута бастаан аты тобугунан этэ, кэнники киэһэлик иҥэһэбитигэр тиийэр буолла. Оттон сүүрүгэ кыынньа-кыынньа ат сиэлин кытта өрө тустар, өрт уотун курдук салыыр, субу даллаппытынан илдьэн ол аллараа харылыы сытар сыҥаһа таастарга ньиччи охсоору хаайар. Айанныы сатаан баран биир туорааһыҥҥа кэлэн хаайтаран кыараҕас арыыга тахсан түстүбүт. Этиҥниин, таҥнары курбуулуур чаҕылҕанныын, балааккабыт дуомар эттиир ардахтыын, сүүрүк тыаһыныын барыта бииргэ силбэһэн, уораһыйан сатарыы олорбута. Омунугар сирдиин эккирэһэргэ дылы буолбута. Нэһииччэ чэй оргутунан, куурдуна түһэн баран, дьэ арыый өрө тыынан ону-маны кэпсэтэн барбыппыт. Күһүн мин маннык ардахха өтөр түбэспэтэҕим диэн сирдьиппит кырдьаҕас киһи аргыый саҥарбыта. Ол омуна суох этэ. Ардах уһун күнү быһа нөҥүө күнүгэр тиийэ түспүтэ. Айаннаан иһэр киһи ардахха хаайтарарын саҕа куһаҕан суох. Онуоха эбии таас хайалар кыараҕас хапчааһыннарыгар үрэх ортотугар тахсан одууластаххына тула өттүгэр дьааҥылар тараҕай төбөлөрө былыкка тахсан сүтэллэрэ эрэ көстөрө. Таас уонна ардах буолан икки хос эркини түһэрбиттэрин киһи өйө да кыайан тобулуо суох курдук этэ. Уубут намыһах арыыны тахсан саба охсоору, үөмэлии-үөмэлии өрө харбыаласпыта. Арыый үрдүк сири булан сынньанаа инибит диэн санаабытын кэннэ, утаакы буолбат көөртүн хаһан да уу сыстыбатах чэй таастарга сүүрүк тахсан күһүҥҥү эмис куобах сырсан эрэринии туртаҥнас буолбут буолар. Хаста эмэ көһөн арыыбыт саамай үрдүк сирин булбуппут. Уубут нэһииччэ сиирэ-халты харбаан, субу атахпыт тумсугар кэлэн бурулуйа сыппыта. Өлөн бүттүбүт диэбиппит кэннэ кэмниэ кэнэҕэс ардахпыт дьэ уурайан барбыта. Салгыппыт, биһигини саба үктээбит былыт быһытталанан, халлаан өҥө онон-манан арыллан, кылбайталаан көстүбүтэ. Сотору барыта сууйуллан, сир сиринэн, халлаан халлаанынан буолан син оннугар түспүтэ. Ахтыбыт киһиэхэ халлаан күөҕэ ордук дьэҥкэрэн, ырааһыран, сыыйыллан турбута, дьааҥылар тараҕай сүүстэрэ күн уотугар сымнаан, тиритэн-хорутан, үрдүлэрэ күдэннэрин күдэннирэн оргууй буруолуу олорбуттара. Биһиги санаабыт чэпчээн, оонньоон-күлэн барааппыт. Уу түһэн сотору оломун биэриэх быыһыыламмыта, ону кэтэспиччэ куурдунаан, абырахтанан, кэлгинэн бүппүппүт. Оҥорорбут бүтэн, айанныырбытын кэтэспиччэ эмиэ хат тэһийбэт-тулуйбат буолан барбыппыт. Ол иһин биһиги хаайтарыыбыт бириэмэтин дуйдаабыт суолбутун сэһэн сэһэргэһиини хат санаан кэлбиппит. Ким сэһэннээҕий, чэйиҥ эрэ дэһии буолта. Онуоха дьон бары намыһах уҥуохтаах, өтөгөр түөстээх, саҥарбыт-иҥэрбит көхтөөх аргыспытыгар хайыспыттара. Киһибит аккаастанан көрдө, онтон саҥата суох табах уурунна, аан диэки хайыһан тугу эрэ толкуйдуур быһыынан кыламаннарын таҥнары куоҕатан олорбохтоото. Онтон хат эргиллэн, тор курдук бытыктаах томтоҕор халыҥ уостарын соттумахтыы түһэн баран, өс хоһооно этэринии, хоммут уоһун хоҥноруна, өрөөбүт уоһун өһүлүнэ олоорто. Чэ, хаайбыккыт бэрдиттэн. Аата Мааппа диэн. Киһибит көхсүн этитэн кэпсиирдии оҥостон баарта. Биһиги киһибит аттыгар тула үмүөрүстүбүт сотору балаакка иһэ им-дьим баарта. Арай таһырдьа дьаргыл таас үрэх туртаҕар долгуннара айылҕа биллибэт кичэл кистэлэҥнэрин лиҥкинии туойаллара, иһирдьэ биһиги киһибит ааспыты аттара, бэйэтэ этэринии Мааппаны кэпсии олордо. Ол кэпсээни мин хаһан эрэ кумааҕыга киллэриэм дии санаабатаҕым, төһөтүн өйбөр иҥиннэрэн хаалбыппын билбэтим, өйбөр баара маннык. Бастакы. Тибии уһун күнү быһа тибэн, суолу-ииһи тамты мэлдьэһэн кэбистэ. Омоох да хаалбатын диэбиттии үрүҥ түү кутуругунан имэрийэн барытын оһоро оҕуста. Онтон хойутаабыт соҕотох айанньыкка кэлэн сабы түһэр, саҕатыгар чыпчахайдыы сырбатар. Онуоха эбии ата хаартан, тыалтан чачайбыт Нуучча аат аҕай харата сүөдэҥниир буолан барда. Хаһыы да, кымньыы да туһалаабатыгар тиийдэ, киэһэрдэ. Ханнык эрэ тулаайах тумуллары, чоҥкуһа тоҥмут алаастара быһыта түһүтэлээтилэр. Ол да буоллар кэтэһэр, сүрэҕи ититэр баҕалаах кыым уота хантан да кыламнаан көстүбэтэ. Хонор сиригэр тиийиэхтээҕэр тэйэргэ дылы. Баран истэҕин аайы киһи айаннаан иһэр сирин улам атыҥыраан истэ. Хаһан да сылдьыбатах туруору баҕайы киириилэрэ-тахсыылара кэлитэлээн бардылар. Айаным суолуттан туораатым дуу, хайдаҕый диэн киһи муммута быданнаабытын кэннэ дьэ билиннэ. Тохтоон турбахтаата, сыарҕатын тула хаамта, иһиллээн көрдө, ыт да үрбэт, уот да кыламнаабат. Арай хараҥа дириҥээн, чугастааҕы тыа мастара силбэһэн бардылар. Илинниин-кэлинниин барыта бүөлэммит курдук буолла. Айан киһитэ көхсө кыараҕастыйан, тыына-быара ыгыллан барда. Муммут киһи мээнэ баран иһэр үгэстээх, тохтуор, туруор сүрэҕэ батарбат. Ол тэҥэ биһи киһибит иннин диэки атын салайда. Тоҥор, өлөр киһи буолла, хатаатар киниэхэ иччитэх өтөх баҕалаах. Букатын хараҥарыыта биир тумул үрдүгэр таҕыста, нөҥүө өттө үрдүк сыыр буолан сэдэх мастарынан кытыыламмыт кыараҕас алааска умса анньан киллэрдэ. Тыа саҕатыгар киирбитэ алаас уҥа өттүгэр тэйиччи туох эрэ харааран көһүннэ. Барайбытынан, иччитэҕинэн тойонноотоххо эргэ өтөх быһыылаах. Тоҕо дьулаанай, күтүр улаханын, чугаһаатах аайы үллэн түһэн иһиллээбит курдук иһийэн ынырыгын. Кини буолбакка өтөҕө бэйэтэ кини диэки сыылан иһэр курдук этэ. Оҕуруот ааныгар тиийэн кээлтэ, ыал бэҕэһээ эрэ көспүтүн курдук барыта сабыллан, Барыта бүтүн, барыта тыытыллыбакка турар сирэ буолан биэрдэ. Туох эрэ муода сиргэ кэллим ээ, эчи арах диэн киһи куйахата улаханнык күүрбүтэ. Ол да гыннар туруох кэлиэ дуо, хаһан эрэ бэрт өрдөөҥүтэ ыга саайыллан сабыллыбыт сүллүгэстэри нэһииччэ аһан, сыа хаары быһа кэстэрэн атын сэргэҕэ аҕалан баайда. Сылайбыт ат муҥнаах муннун мууһун сэргэҕэ турута сигэммэхтээн баран кулгаахтарын даллатан, баһын умса анньан сакыйан туран кэбистэ. Киһи саҥата суох атын тула тэпсэҥнээмэхтээтэ, ону-маны сүөрбүтэ-баайбыта буолла, ол быыһыгар тугу эрэ иһиллиир быһыынан дьиэ диэки көхсүнэн буолан тохтоон турбахтаата. Туох да биллибэтэ. Киһи онтон өйүөлээх матаҕатын сүөрэ тардан ылла уонна соруммуттуу өтөҕүн диэки күүскэ хайыста. Арай үрдүк күүлэ хабыс-хараҥанан субу утары көрөн барыйан турар эбит. Киһи улахан баайытык көрөн баран хайда эрэ кэннинэн чугуруйда, онтон тоҥуу хаары оймоон күүлэтин диэки супту хаамта. Аан эргэрэн тырыттыбыт бүрүөтүн харбыаласта. Туох эрэ чорбойон турарыттан ылла уонна ааны эрчимнээхтик аабаттаата. Тымныы, иччитэ дьиэ тоҥмут атах тыаһа уораһыйан иччилээхтик лиһигирии түспүтүн, курааһы киэҥ дьиэ хабан ылан көп көндөйүнэн үтүгүннэ, дуораан биллэрдик кэтэҕэриин оһох кэннин диэкилэринэн иҥэрсийбэхтээн, үлүгүнэйбэхтээн баран сүтэн хаалла. Эмиэ уу чуумпу буолла. Киһи бокуойа суох уот оттор түбүгэр түстэ. Эргэ мас сыыһа куурбут саһаҕа да соруттара барбата, испиискэ уота таарыйарын кытта өссө күүдэпчилэнэн таҕыста. Кырдьан чанчыктара бэлэһэ тоороммут оһох умайан лиҥкинээбитигэр итии сырдык эмискэ халыс гына түстүлэр. Онтон эр ылбычча киһи ол-бу диэки көрүтэлээтэ, кырдьык, эргэ өтөххө киирэн олорор эбит. Ол эрээри ороннуун, хаппахчылыын барыта бүтүн, бэл остуоллуун, олох мастыын тураллар. Остуол үрдэ кубарыйбытыттан, оһох алдьаммытыттан көрдөххө, ыал манна олорботоҕо ырааппыт. Көспүт буоллахтарына, хайдах харайбатах бэйэлэрэй, туох эрэ муода сиргэ түбэстим ээ диэн киһи дьиибэргии санаата, ол эрээри син уоскуйан хаар киллэрэн, чаанньыгар, күөһүгэр уулаата, эт буһарда, хонорго тэринэн барда, утуйар таҥаһын тэбээн киллэрэн, уот иннинээҕи лааппыга ириэрэ уурда, хаары хат-хат киллэрэн уулаата, чаанньыгын тумса чуһууран хаппаҕа өрө тэппэрэҥнээн, түөһүн Күөһүн уута эмиэ сылыйан, үрүҥ быдьыныыт буолталаан төгүрүйтэлээн барда, сотору куобахтыы көтүөлүө. Ону кэтэһэн киһи атаҕын оллооннуу ууран баран олорбохтоото, муммута эрэйдэммитэ кэннигэр хаалла, тибии да бөҕө түһэн эрэйдээтэ, онуоха эбии бу мунан хааллаҕа. Бу билигин аһаан-сиэн, итиитик оҥостон утуйуо, онтон ордук киниэхэ ыал хамначчытыгар, куһаҕан киһиэхэ бүгүн туох да наадата суох. Оттон сарсыҥҥыны дьон олорор сирин этэҥҥэ буллаҕына кини тойоно Бөдьөкө кинээс бэйэтэ быһаарыа, инникини тымтыктанан көрбүт суох. Окси, кини бүгүн табыллыбата, буолан баран улаханнык табыллыбата, мунан тардыллан хаалла. Бөдьөкө тойон огдообо киһи 77 сааһа туолуутугар дойду иһириттэн кэргэн кэпсэтэн, кыыс сүгүннэрэ киирэн баран ыалдьан ыадайан хаалбыт. Уордаах бириинчик тойону ыарыылыыр, көрөр-харайар бэйэ уола наада буолбутугар, Ылдьааны супту суордаан ылбыттарыгар тиэтэйэн хачыгырайабын диэн дьэ бу кэлэн сыттаҕа. Ол саҥа кэргэн былыттаах таҥараҕа быкпакка, халлааннаах таҥараҕа харахтаппакка хаппахчы быыһыгар хаатыйаланан иитиллибит 18 саастаах атаах кыыс барахсан эрин санаатын онуоха эбии ыалдьыбыт киһи эҥин эгэлгэтин хаһан табыай даҕаны. Бэйэтэ да кыыс сөбүлээбэккэ аккаастаан маҥнай утаа дьонун олус эрэйдээбит сурахтааҕа. Кэнники бары мөрөйдөөн, орулуур 30 хонук устатыгар хаайан ойох биэрбиттэрин кэннэ кыыс моҥнон өлө сыспыт этэ. Баай көр оннук күүстээх, баҕарбатыҥ, баҕарбатаҕыҥ үрдүнэн ойох бараҕын. Кини тойоно бэһис кэргэнэ. Сороҕо өлөн куоппут, сорҕотун бэйэтэ түргэтэппит. Оттон Ылдьаа 22-үһүгэр тиийэн эрэрэ буолуо эрдэҕэ буолуо, ол тухары биир да хара харахтаах, чараас субалаах кини диэки болҕойон итии хараҕынан буолуохтааҕар муҥ сатаатар хараҕын кырыытынан кынчарыйан көрбүтэ суох. Кырдьыга да ыал хамначчытын тулаайах муҥнааҕы ким үчүгэй хараҕынан көрүөй, көрбөтө биллэр. Ол курдук олох олорорго буолбатах, уолунан кырдьарга олоҕун Бөдьөкө хотонуттан саҕалаан баран кини саах тоҕор балбааҕар көмүллэн туоруур дьылҕалаах муҥнаах бу буурҕалаах түүн мунан-тэнэн кэлэн дьэ олордоҕо. Хаһан да харахтаабатах, иччитэх тымныы өтөҕөр киирэн хонуох бэйэтэ дуу? Кэпсииллэринэн маннык өтөххө хайаан да туох эрэ баар буолуохтаах. Ылдьаа олус ынырыксыта этэ тарда көрдө, чэ хайыай, түбэһэн баран тэҥнэһэр диэн кэлиэ дуо? Уот итиитигэр бигэппиччэ Ылдьаа күнүскү сылаата эрэйэ киирэн халтаһалара минньийэ-минньийэ силбэһэн, бүрүйэ тыытан бардылар. Ылдьаа утарсан көрдө. Тулуйбата, онтон лааппытыгар иттэнэ түһэн икки илиитинэн Кэтэҕиттэн тардыстан сөрүү тутуллубут таҥаһыгар көхсүнэн өйөннө, нычааска күөс буһуор диэри. Суох, кини утуйбат, сиһин эрэ көннөрө түһүө. Кини утуйбат, барытын истэ сытар. Ити дөрүн-дөрүн уот тачыгырыыр, өтөр-өтөр чаанньа хаппаҕа талар гынан ылар. Бу итиитин үчүгэйин сыттаҕа сымнаҕаһын, синньигэс дар мас буолбатах сылаас сымнаҕас бэриинэ. Бука бэриинэлэрэ маннык буолуо ээ. Кини оннукка сытан көрбүтэ һуох, Ылдьаа хараҕын симнэр симэн барар, буурҕа, силлиэ, тибии, кырдьаҕас өтөх, Бөдьөкө кинээһи сөпсүөбэккэ моҥно сатыыр эдэр кыыс оҕо тоҕо ынырыгай, бука маннык өтөххө киирэн санаммыт бэйэтэ дуу, бука оннук буолуо, оннук, оннук, бэйи быыкаатык симэ түһэн ылыахха. Ол курдук ханнык да баай ыал кыһыҥҥы халҕаҕынааҕар ыараабыт, ыга баттаабыт халтаһалар сабыллан хаалбыттарын Ылдьаа бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Арай ханна эрэ аан аһылларга дылы гыммыта, чэпчэки атах тыаһаабыта, ким эрэ сөҥөн эрэр хардаҕаһы сэрэнэн сэмэйдик эргитэ тардарга дылы гыммыта, уот таһыгыраан эрэрэ, онтон Онтон ким эрэ чэгиэн ып-ыраас куолаһа «Ыччуу-ычча, хата бу киһи кэлэн уот оттубут» диэн саҥарбыта. Ылдьаа ол саҥа хоту эргиллибитэ остуол хаҥас өттүгэр туох эрэ күлүк курдук хара бэриэн турбута. Ону соһуйбуттук тобулу көрбүтэ киһи этэ. Кини иннигэр кини хаһан да харахтаабатах кыыһа оһох чанчыгар кэлэн тарбахтарынан иэдэһин күлүктээн иттэ турар. Ылдьаа тоҕо эрэ кини дии санаата уонна ойоҕоһунан турар кыыстан хараҕын кыайан араарбакка одуулаһа олордо. Уһун хойуу суһуоҕун киистэлэрэ синньигэс биилигэр тиийэ сыыйыллан түспүттэр, иэдэстэрэ тэтэрэн кыыһан хаалбыттар. Санаарҕаабыттыы улахан харахтара уот төлөнүгэр уон араастаан долгуһуйа, төгүрүһэ оонньууллар. Кини диэки көрө түһэн баран килбигийбиттии уларыта охсон таҥнары куоҕаспыт хойуу кыламаннарынан саба тардынан кэбистэ. Ньимийэн турар чараас уостара тугу эрэ сибигинэйиэх курдук илибирии түһээт ньим баран хааллылар. Билбэт кыыһа сэрэммит, көмүскэммит курдук кумуччу туттан биллэр-биллибэттик титирэстии турара. Бу иччитэх, курааһы, уорук дириҥ хараҥатыттан эмискэ үүммүт дьикти дьүһүн, ханнык да киһи сүрэҕин титирэстэтиэх, уолутуох курдук этэ. Ылдьаа маннык дьиктини көрсүөм диэн күүппэтэҕэ, хайдах эрэ дөйбүт курдук олордо. Абааһы Айыы диир санаа кини төбөтүгэр күөрэйэ-күөрэйэ сүтүтэлииллэр. Ол икки сүтүтэлээтилэр. Ол икки ардыгар бастаан чаанньыга куотта, онтон күөһэ көтүөлээтэ, киһи аны онтукаларын өрүсүһэ барда. Остуолга ойутан таһаартаан саҥата суох иһитин-хомуоһун хостонон хачыгыраста, онтон күөһүн хоторунан барда. Аһыах быһыылаахтык олорон ыалдьытын дуу, хоноһотун дуу диэки көрбүтэ киһитэ мааҕыҥҥытыттан уларыйбакка турар эбит. Кини санаатыгар иччитэх өтөххө арай абааһы эрэ баар буолуон сөптөөх эбит. Ол эрээри маннык барахсан хайдах да абааһы буолуон сатаммат. Өс түбэһэ кэпсэтэн көрүмүнэ дии санаата кини. Хайа диэкиттэн сылдьар оонуй диэн кини аргыый ыйытта. Бу өтөххө киирбитин тухары кини аан бастаан уоһун хоҥнорбута ити эрэ. Онтуката да бэрт көһүүннүк нэһииччэ ыгыллан таҕыста быһыылаах. Бу эргиммин, диэн кыыһа аатыра харата хоруйдаата. Айыы эбит, диэн киһи иһигэр үөрэ санаата. Ол эрээри бугатын тоҥор, ириэнэҕэр тиэрдиһэр санааттан кини өссө боруобалаан көрөргө толкуйдаата, айыы буоллаҕына аһаарай, мин ыҥыран көрүүм эрэ дии санаата. Тукаам, кэлэн аһаспаккын дуо? Айыы аһын аһаамынамын диэн кыыһа аргыый хоруйдаата, онтон кэлэн остуол уһугар тэйиччи олорон кэбистэ. Ылдьаа диэки көрөр, сыалаах эт диэки көрөр, илиитин эргим-ургум туппахтыыр. Айыы аһын буола-буола тылластаҕа тоҕо дьиччитэй диэн киһи эмиэ иһигэр ынырыктата санаан ылла, ол да буоллар арыый удумаҕаласпыт киһи быһыытынан холку соҕустук эт кырбаан биэрдэ. Кыыс бастаан туттуммуттуу аат аҕай Аат аҕай харата ылан ыстаабыта, онтон экэ илиитэ эккэ илиитэ улам түргэтээн киирэн барда. Ону кытта итии чэйи үрэн бурулатан кэбиһэ-кэбиһэ аһын саҕатыттан тиритэн-хорутан аһаан-сиэн истэ. Ол көлөһүнүн иккитэ хаста илиитин көхсүнэн туура оһоттумахтаан ылла. Ээ, букатын киһи эбит диэн түмүктээтэ Ылдьаа. Хантан бачча хойутаан кэллиҥ? диэн кыыстан ыйытта кини. Суолбун сүтэрэн, мунан сылдьабын, кыыс эмиэ аат аҕай харата хоруйдаата. Оччо иккиэн биир буолбуппут дии, Ылдьаа биир эрэйгэ эрэйдэммиттэрин быһыытынан улаханнык үөрэ, уруургуу санаата. Муммутун кэпсээтэ, кыыстан үксү ыйытан нөҥүөлэһэ барбата, ылбыт аҕыйах хоруйун астынна быһыылаах. Итиирдик аһаан-сиэн, билсэн бүппүт курдук санаан киһи таһырдьа тахсыбыта, Аччыктаабыт ат иҥэрсийэ тоһуйда. Хантан эмэттэн от булларбын диэн күрүөнү тула кэрийэн көрдө да, бүтүн сыа хаартан ураты туох да үктэммэтэх, туох да ууруллубатах да сирэ быһыылаах. Киһи тугу да булбакка төннөн киирбитэ, кыыһа куолутунан уокка иттэ турар этэ. «Тукаам, ханна эмэ от баар сирин билэриҥ буолаарай?» «Ким билэр, хаҥас далга тахсан хаары тэбиэлээн көр, баҕар онно туох эмэ көстүө. Сайын манна оттообут буолуохтаахтар» Киһи өс киирбэх хат тахсан хаар анныгар туох эрэ үллэ сытарын тэбэн көрбүтэ кырдьык от буолла. Ылдьаа үөрбүттүк өрүсүһэ соҕус көтөҕөн аҕалан атын аһатан бүтэн дьиэтигэр киирдэ. Сарсын эрдэ туран тойонугар тиэтэйиэхтээх эбээт. Ыалдьа сытар тойонугар. Ылдьаа атах ороҥҥо оннун оҥостон утуйардыы тэринэн барда, сытан баран уот диэки эргийбитэ кыыһа куолутунан турар эбит. Аҥаар атаҕын холумтан үрдүгэр уурбута, этэрбэһин оҕуруолара уонна кыһыл билиэтэ оһох кэннинээҕи хараҥа өҥтөн арахсаннар, уот сырдыга субу тэлибирэспитинэн чаҕылыспытынан киһи хараҕар тиийэн кэлэллэр. Ылдьаа ону одууласпахтаата, онтон хайдах эрэ ис-иһиттэн тэбэнэтириэх санаата киирэн кэллэ. Ыҥыран манна утуппут киһи, бэрт да кыыс доҕоор дии санаата. Тукаам, тоҥмутум букатын ааспат дуу? Тоҥумуна, тымныы дии, диэн сүр кэмчиэрийбит куолаһынан нэһииччэ саҥаран баран кыыс холумтан диэки умса көрдө. Оччоҕо уһун түүнү быһа итиирдик иттэ турууһугун дии. Иттиминэ, диэтэ кыыһа уонна турбахтаан баран букатын аргыыйда ханна барыамый диэтэ. Киһи ити сибигинэйэн этиллибит тылы уонна ону саҥарбыт уостар төбөлөрө дьигиһийэ түспүттэрин Истэ да, көрө да сытта. Эрэх-турах хананна, ыҥырбыт киһи арааһа кэлиэ эбит ээ дии санаата кини. Ыҥырыан тыла тахсыбакка, кыыһыттан хараҕын араарбакка балай да өрө көрө сытта. Ол эрээри ыҥырар санаа тулуппата, Ылдьааны кыайда. Кини уот диэки соруммуттук эргиллэ түстэ. Тукаам, оччоҕо оттон миигин кытта кэлэн сыт ээ, сиргэммэт буоллаххына диэн хайа сатанарынан куолаһын холкутугар түһэрэ сатыы-сатыы саҥарда, үтүөнү оҥорор аһынарыттан ыҥырар курдук таһаара сатаата. Бэйэҥ, хата, сэниэтэ суохтук кыыс эппиэттээтэ: «Чэ, оччоҕо кэл, итиибитин холбоон утуйуох, түүн уот умулуннаҕына тымныйыа эбээт» диэтэ кини Итиитин биллэрэн суорҕанын иһигэр суулана-суулана: «Сөп» диэтэ кыыс аргыый аҕай. Биһиги киһибит ити сөп диэни истэн, бастаан кулгааҕа итэҕэйбэтэ. Түһээтим дуу диэх курдук санаан ылла. Суох, илэ, кини чахчы ол турар, эмиэ кытаран хаалбыт, бу иһэр, сирэйин кистии туттубут. Итинник кэрэ, итинник үчүгэй, бу миэхэ дуо? Ыал хамначчыта муҥнаахха? Биирдэ да итии харахтаах чараас субалаах болҕойон таба көрбөтөх эрэйдээҕэр, өссө төһө эмэ тэҥнээх киһи курдук ыҥыран бэлэстэһэттаҕым. Киһи кэлэммиттик сымыһаҕын быһа ытырынан ытыран ылла, онтон кыыс бу тиийэн кэлбитигэр уоскуйан аргыый дьоллоохтук ис сүрэҕиттэн мичээрдээн кэбистэ. Кыыһа кэлэн этэрбэһин устан баран тохтоон хат атын санаа киириэх курдук тугу эрэ тойоннуурдуу тобугуттан тардыстан уот диэки көрөн кэбистэ. Киһи хайа туох буолла аны санаа булан баран хаалыа дьахтар оронуттан туран уотун оттуор диэри санаатын уонна уларыйар сурахтаах эбээт диэн куттанан ылла. Хайа тукаам тоҕо олордун? Бэйэ мин диэки көрүмэ ээ диэтэ кыыс улаханнык симиттибит куолаһынан. Кырдьык оннук эбит. Өйдөөбүтэ кини кыыһыттан хараҕын араарбакка утары көрө сытар эбит. Киһи бэйэтэ кыбыһынна. Улаҕа диэки хайыһан баран муннун тыаһаппыта буолла. Кыыс саҥата суох букунаспахтаата, тыынарын да, сыгынньахтанарын да киһи кулгааҕа сатаан араарбат курдук. Ис-иһиттэн чэпчэки, нарын тыастар суугунастылар, онтон им-ньим баран хаалла. Иккитэ биирдэ өрө тыыммытынан эрэ киһи чуолкайдык иһиттэ. Ити аата бүттэҕэ дуу дии санаата кини. Кырдьык, утаакы буолбата сэмэй илии суорҕаны улаҕаа диэки өттүттэн аргыый аҕай илибирэттэ, аргыый аҕай сэгэтэн киирэн киһиэхэ көхсүнэн буолан токуйан сытынан сытан кэбистэ. Бу тириппитэ, титирэстээбитэ сүрүкэтин. Ылдьаа көхсүгэр уоттуу суоһаата. Киһи эргиллэ түспүтэ кыыһа соһуйбуттуу таба куустарбакка халбарытына, аһарына, илиитин акымалын дуомунан үтэйсэ сатаан көрдө. Ылдьаа илиитэ хара үлэҕэ үөрэммит баҕайы тимир курдук этэ. «Туох буолаҕын, сатаатар ааппын-суолбун киммин ыйыт» диэн ааттаһардыы саҥарбыта. Кыыс кэнники үтэйсэрэ мөлтөөн иһэн, «Чэ, бэйи, ону хойут» диэбитэ киһи. Уот итинник сымы кумуллан барда, кыыс аргыый ытаан сыҥсыйбыта хайыы-үйэҕэ ааһан нус-хас буолла, күүскэ таттаран утуйан эрэр киһи утуйан эрэринээҕэр өссө минньигэстик «Кини миэнэ, миэнэ, миэнэ» диир санаата ханна эрэ ыраахха, дириҥҥэ, саамай кичэллээх сиргэ итии сүрэх хаанын кытта тиийэн булаһар, иҥэр быһыылааҕа. Ол курдук иккиэн дьоллоохтук куустуспутунан утуйан буккураан хаалбыттара. Чох умуллан, хараҥа түүн, били күөрэ-лаҥкы төрөөн сытар өтөх иһин куустуһан сытар дьону уонна кинилэр киэннэрин эрэйдэрин-дьоллорун холбуу сабан барытын бүрүйэн кэбиспитэ. Иккис. Сарсыарда туох эрэ илиитин кэлэн илиибирэппитигэр киһи хараҕын аспыта, уот хайыы-үйэҕэ тигинэччи оттуллубут, кыыһа кэлэн уһугуннара турар этэ. Тур-тур, хойутаары гынныҥ, сотору халлаан сырдыа дии-дии кыыс киһини тардыалаабыта кырдьык даҕаны. Ылдьаа хойутаабыт, тардылык үөһэ тардылык, бу хаһан тиийэр киһини тойонугар Ылдьаа тиэтэйбиттик оронуттан сулбойон турбута, кыыс хайы-үйэҕэ чаанньыгын оргутан, остуолун тардан, суунар уулары бэлэмнээн тоһуйбут этэ. Уута суох сүрэхтээх да дьахтар буолсу диэн киһи иһигэр биһирии санаата. Маннык кэргэннэммит киһи, оччоҕо киһи олоҕу билэн хаалыа этэ, бу дьүһүнүккэтин, уҥуоҕун-иҥиэҕин оҕотун, бу сүрэҕин бэлэһин. Ээ, кэбис, кини урут манныгы санаан да түүлүгэр да түһээн көрө илик. Кинилэр саҥата суох чэйдии олордулар. Таптыыртан харах арахпат диэн өс хоһооно этэринии кини хараҕа кыыһыттан арахпат, одуулаан оҥолун онолун булбат. Көрдөҕүн аайы таттаран, саҥаттан саҥаны, урут билбэтэх өттүлэрин буларга дылы, арай сирэйэ арыый кубарыйбыт курдук. Кини ити киһини кытта саҥа таптаспытыттан буолуо дуу? Суох ини, бэҕэһээҥҥиттэн итинниккэ дылы этэ. Онуоха уоттаах улахан хара харахтара эбии дириҥээн, тугу эрэ толкуйдуур дуу, санааргыыр дуу курдук этилэр. Санааргыыр быһыылааҕа. Туох эрэ көстүбэт күлүк хараҕын кытыыларынааҕы сурааһыннарыгар ыга баттыыра, кини иэдэстэрин тэтэркэй имнэрин куурдубут курдук этилэр. Быһата, муода кыыс. Кини маннык кыыһы көрбөтөҕө. Бу иччитэх өтөххө кэлэн түбэстэҕэ. Тулаайах оҕо буоллаҕа дуу, кырдьык анараа кыыс кырдьаҕас эриттэн куотан кэлэн сырыттаҕа дуу, аны ол алдьархайа буолуо. Ити курдук киһи сэлиэнэйин туппутунан кыыһын одуулаан олорбохтоото, кыыһа эмиэ тохтоото, түннүк диэки көрөн ылла. «Эн билигин оҥостон барарыҥ буолуо» диэн мунчаарбыт курдук ыйытта. Баран диэххэ чэпчэки, оттон арай кини барыан баҕарбат буоллун? Арай кини кинини көрөрө бу эрэ түүнүнэн, бу эрэ сарсыарданан бүтэр эбит буоллаҕына, бу сарсыарда хаһан да ааспатыгар, куруутун кубулуйбакка туруор баҕарар буоллун? Барарыҥ буолуо. Ол аата биһиги манан бүттүбүт, араҕыс, таҥын, тахсан бар диэн эппит бэйэтэ дуу? Буолумуна, хамначчыт муҥнаах хаһан үүрүллүбэтэҕэй, уһун дьолу олорбута баарай, аны билигин тойонугар тиийэн дьаҥсыллыа, үөҕүллүө, түрүллүө турдаҕа дии. Улахан дьаалы эбит, 18 саастаах кыыһы ойох ылбытым ылбытын тулуйбакка кини өссө ыалдьан төкүнүйэр. Ситэри тиийэн салҕаан кэбиһиминэ, оччоҕо муҥ саатар кини ол сирэр эрэйдэнэр бэйэтигэр тиийинэ сатыыр кыыһы өрүһүйүө этэ. Хайдах эрэ кыыс буолла. Дьон олус аатырдыбыт кыыстара. Эмиэ манныга дуу, бу сылдьара дуу? Суох, атын уонна маныаха тиийбэт ини. Кини, киниэнигэр холоонноох баар буолуон сатаммат, кэм хайа эмэ өттүнэн тиийбэт буолуохтаах. Кыыс Ылдьаа санаатын сэрэйэн кэмчиэрийбиттии дуу, биитэр туох эрэ толкуйга түспүттүү дуу саҥата суох умса туттан олордо. Онтон кини диэки тугу эрэ этиэн баҕарардыы хаста да өрө көрбөхтөөн ылла, тыҥыраҕынан остуол ньуурун кыһыйбахтаата. Чахчы тугу эрэ этиэн баҕарар быһыылаах. Эйиэнэ ааккын да билбэппин ээ, диэтэ кыыһа. Аатым Ылдьаа. Ылдьаа, эн мин киммин истиэх буолтуҥ ээ, били бээҕэһээ, бээһээ. Ылдьаа өйдөөбүтэ, кырдьык оннук баара, аата сүрүккэтэ, бачча үлүгэр бииргэ хонон таптаһан баран, саатар аатын баччааҥҥа диэри ыйыталаспакка олорбут. Онуоха эбии тойоно иирдэн кэбиһэн кини хараҕар суон дүлүҥ курдук баайыллан көрүөҕүн да көрдөрбөт, саныаҕын да санаппат буоллаҕа үһү. Бэл бачча таптыыр кыыһыттан аралдьытта, кинини хоргутуннарда быһыылаах. Хайа кыыс маннык киһини сөбү хайа кыыс маннык киһини сөбүлүөй? Кырдьык даҕаны кэпсээ эрэ диэн баран Ылдьаа кыыһы кууһан ылан бэйэтин диэки тарта. Бэйи, мин тэйиччи соҕус олорон кэпсиим, баҕар соһуйуоҥ, дьулайыаҥ, диэтэ кыыһа кэннин диэки тэйэ-тэйэ. Киһи ону истибэтэ, көтөҕөн ылан тобугар олордон кэбистэ. Кыыс аҥар илиитин бэйэтин моонньуттан куустарда, онтон улам кум-хам тутан түргэнник уураамахтаан ылла. Кэпсиэ, диэтэ Ылдьаа эр киһилии бөҕө куолаһынан. Эрэйдээбити иэстэһиэх курдук өлөрөөрү гыммыт баар буоллаҕына өрүһүйүөх курдук сананна. Чэ сөп, иһит, диэн тохтуу түһэн тыын ылан баран кыыс кэпсээн барда. Мин аатым Мааппабын. Бу өтөх аҕам ийэм дьиэлэрэ. Биһиги манна олорбуппут. 16 сааспар диэри кинилэри кытта олорбутум. Онтон дьонум ыалдьан биир кэмҥэ өлөн хаалбыттара. Туох эрэ куһаҕан сидьиҥ ыарыыга өлбүттэр диэн кэнники сурах тарҕаммыта. Өлбүттэрэ эчи эмискэтэ, соһумара да бэрт этэ. Ийэм кэннэ миигин ким да таптыыр суоҕа, Мааппа куолаһа титирэстээн ылла. Хараҕа ордук кэҥээн, дириҥээн, кураанах кыламаннара үөһэ-аллара мөхсөн ыллылар. Киһи Кыыһын эбии күүскэ ыга кууста, аата-абата, мин суох буоламмын диэх курдук санаата. Кыыс эмиэ кэпсээн барда. Урут биһиэхэ дьон сылдьар ыала этибит. Кэнники ким да үктэммэт буолта. Мин соҕотох хаалан ыксаабытым. Чугастааҕы ыалларга тиийэн халҕаннарын тардан көрдөхпүнэ дьиэлэригэр киллэрбэт этилэр. Дьиэлэрин аанын эрдэттэн олунан олорор буолаллара. Дьоммун баран көмөҥ кулууҥ диэн таһыттан хаһыытыы сатыырым. Онно биир эмэ үтүөнү оҥорбут ыал Хоруйдаан кээр буол диэн төттөрү үүрэрэ. Аата тоҕо сүрэй диэн Ылдьаа дьон санаата тыйыһыттан аһыныгаһа суоҕуттан сөҕө олордо. Көмө күүппэтэх сирбиттэн кэлбитэ. Туга да суох балыксыт оҕонньор баара. Ол эрэйдээх манан ааһан иһэрин быһа тутуһан ытаан-соҥоон көрдөспүппэр аһынан тылбын ылыммыта, дьиэни таһынан кэлэн икки иини хаһан биэрбитэ. Онно бэйэм таһааран көммүтүм. Субу бэйэм илиибинэн. Кыыс бүк түһэн олорон аргыый тарбахтарын хамсатан ылбыта: «Окси, ол бүтэн баран үөрбүппүүн, киһи сороҕор оннук ээ, көмүллүбэккэ хаалаары гыннылар диэн эрэйдэммитим бэрдиттэн эбитэ буолуо. Ол курдук сороҕор киһи киргил курдук буолан ылар. Кыһын уһунун, тыйыһын, тоҥоргун эрэйдэнэргин тамты умна охсон, үөн сыыһын буллаххына, үөрэн саһыгыраабытынан бараҕын. Бэйи кинилэр тоҕо ол айылаах эйигиттэн куттаннылар? Киһи өлөр куолута дии, диэн Ылдьаа абарбыттык ыйытта. Ону мин маҥнай бэйэм да сатаан өйдөөбөтөҕүм, кэнники эрэ сэрэйбитим. Ол сэрэйэн? Ол сэрэйэн туох туһата кэлиэй, сэрэйбэтэх да ордук буолуо этэ. Быһата, биһиги манна чугас уруулаах этибит, олус ымсыы, кэччэгэй, саппаҕырбыт харахтаах ааттыын Сабыстай диэн киһи. Өлүөхтэрин иннинэ мин дьонум киниэхэ бара сылдьыбыттара, кэлээт биир-икки хонугунан өлбүттэрэ. Дьонум өлбүттэрин кэннэ кинилэргэ хантан эрэ тиксибит дуу, ким эрэ уурдарбыт дуу кыһыл көмүһүн ирдэһэн, дьиэ ампаар иһин быһа чүүччэйбитэ. Булбута дуу? Суох, дьоммуттан хаалбыт сүөһүбүн, үппүн-аспын илдьэ барбыта. Дьоммун куһаҕаннык ыалдьан өллүлэр, кыыстарын кытта саһыарбыттар диэн сураҕы кини ыыппыт этэ. Онон дьону сымыйанан куттаан кэбиһэн биир даҕаны ыал миигин дьиэлэригэр киллэрбэтэхтэрэ. Кэнники кинээскэ этэн бобуу таһааттарбыт этэ. Билигин кини тыыннаах дуу? Ылдьаа субу тиийэн ол сидьиҥи сиһин үөһүн тардыах курдук омуннуран барда. Өлбүтүн истэн баран дьонуттан баайын ирдиэххэ баар диэтэ. Хайдах баттаабыттарын аайы баттыы олоруохтарай, туох аатай, айманна Ылдьаа. Кини санаатыгар тоҕо эрэ Мааппата ол баайын үбүн былдьатан бу буор-туор сылдьарга дылы эбит. Мааппа көмүскээччитин диэки толкуйа да суох саҥардыҥ диэбиттии көрөн кэбистэ уонна салгыы кэпсээн барда. Оннук сураҕы, бобууну истэн миэхэ дьон чугаһыыра кэлиэ дуо? Биир эмэ киһи үтүө оҥордоҕуна ыраахтан туран кэпсэтэрэ уонна куттаммыт курдук кэннинэн тэйбитинэн барара. Кэнники бэйэм да кэпсэппэт этим, өсөһөн. Ол курдук үс сыл олорбутум. Соҕотоҕун, соҕотоҕун. Дьон кэлиэх сылдьыах да буолтун иһин бэйэм кыыллыйан тэйэн хаалтым. Туох эрэ куһаҕан дьонтон итэҕэс эбит буоллаҕым диир санаа иҥэн хаалта. Онтон абарбычча сатаан олоруо суох курдук сананан үс сыллааҕыта, үс сыллааҕыта кыыс умса туттан букатын иһиллэр-иһиллибэт куолаһынан бу хотон иһигэр киирэн моҥнон өлбүтүм. Кыыс саҥата суох барда. Киһи соһуйан ах баран олордо, этэ аһыллан уллуҥаҕыттан оройугар диэри дьар гына түстэ. Киһиттэн ордук кэрэни булан олоробун диэбитим киһи уҥуоҕа эбит, ол иһин даҕаны эрэйдээххэ-муҥнаахха миэхэ кэм таһа буолуо диэбиттии куттал уонна хомолто былдьаһыгар киирэн таалан олордо. Ол олордоҕуна кыыһа: «Ол иһин эппитим ээ, хомоттум ини, ол эрээри үчүгэйдээҕим буоллар мин да үчүгэйи кэрэни кэпсиэм этэ Ол диэн иһэн кыыс бөтөҥхө барда. Сөпкө да тээхтиир ээ дии санаата Ылдьаа уонна эргиллэн көрбүтэ кыыһа хараҕыттан уу-хаар баһан, маа кубаҕай дьүһүнэ тэтэрэн уокка баттаабыт курдук кытаран өлөн хаалан олороохтуур эбит. Киһи тыыннаах эбит дии санаата. Куттаммыта, дьулайбыта ханна эрэ күлүккэ үтэйилиннэ, ким эрэ былдьыа, субу илдьэ барыа диэх курдук дуу, эбэтэр тыыннааҕар үөрбүччэ дуу эбии ыга кууста. Кыыһа тохтуу түһэн баран салгыы кэпсии олороохтоото. Эгэ оннук буолтум кэннэ киһи ыһыддьыа дуо, кыайан көмүллүбэккэ бу курдук сир үрдүгэр мунан хааларга тиийдим. Үс сыла туолла, эрэйи-муҥу көрбүтүм. Бара сатаан ааһан иһэр дьону дьиэм ааныттан хаһыытыырым, «Миигин кэнэн көмөн барыҥ!» диэн. Онно сатыы куотан сүүрэн эрэрин, аттаах атын быһа кымньыылыыр тыаһын эрэ истэрим. Кэнники бу өтөх аттынан ким да ааспат буолта. Арай сайын Кэлэн балыксыт Маппый оҕонньор эрэйдээх бэйэтэ өлүү сирэ суох буолан, соҕотох ынаҕар дьиэм аттыттан оттоон барар, ону да күнүс уонна тоҕус муҥунан кутталынан. Кыыс саҥата суох олорбохтоото, онтон хат уларыйбыт көрдөһөр куолаһынан саҥаран барда: «Онон мин эйигиттэн көрдөһөбүн, Уҥуохпун тутан бар, эрэнэр киһим эн эрэ бааргын, туох дии саныыгын?» диэн баран бүк түстэ, саҥата суох барда, сүрэҕин тымырын тэбэрэ тохтуурга дылы буолла. Арай ыар буруйдаах киһи уурааҕа ааҕылларын ити курдук иһиллиирини. Ылдьаа туох диэҕэй? Сөп, көмүөм, диэбитин кулгааҕа эрэ истэн хаалла. Соччо кинини ити бириэмэҕэ аһынар санаа баһыйбыта. Ону истээт кыыһа туох баар этинэн дьигис гына түстэ, туох эрэ ыар сүгэһэрин санныттан түһэрбит киһилии иһин түгэҕиттэн өрө тыынан кэбиспитэ. Мантан көс кэриҥэ ыал баар. Мин сүөһүбүн ылбыт дьон. Хойгуону эҥини онтон ылыаҥ этэ уонна таарыччы эт эттэ, эт эттэ, аста ыыттыннар. Икки киһи аһыыр иһитин уонна хобордоохто. Чэ уонна киэһэ көрсүөхпүт. Буору үлэлиир сирин хаҥас диэки халдьаайыга буолуо, аҕам аах аттыларыгар диэт тура эккирээтэ тиэтэйбиттии баттаҕын оҥоһунна, түннүк диэки көрөн ылла уонна оһох кэннин диэки сулбу хаама турда. Хотон аана хаахынаан хаахыныы түһэн баран сабыллан хаалла. Дьэбиннээх тыйыс салгын тыбыс тымныынан саба биэрдэ. Тыас-уус мэлийэн барыта иччитэхсийэн күөрэ-лаҥкы төрөөн, өтөх өтөҕө өтөн бэйэтэ да киэҥ дьиэ Эбии кэҥииргэ дьуй барсыйбыкка дылы буолла. Киһи ону туохха түбэстим диир быһыынан уолуйбут курдук көрөн олорбохтоото. Били мааҕыын аһыныы омунугар ханна эрэ күлүккэ кирийбит куттал обургу хат көбөн бүүрэ тутан уоттуу салаан кэллэ, Ылдьаа туох да бокуойа суох үтүлүктээх бэргэһэтин үрдүгэр түстэ, тахсыахпар эрэ диэри харбаабатар диир санаа баара. Киһи таһырдьа ыстанна. Атын субу эргилиннэрэн сыарҕатыгар олорон кэлбит суолун устун быһа биэрэн кэбиһиэх толкуйдааҕа. Ыыппата муодалыа дуу дии санаата. Туох эрэ буруйдаах дуу, айыылаах дуу киһи курдук кэннин диэки эргиллэн кылап гынан көрдө. Суох, туох да көстүбэт. Хотон түннүктэрэ хаар быыһыттан нэһииччэ быган оҥоһон тураллар. Киһи хараҕын хаайан Кыайан араарбакка ону көрөн турбахтаата. Ити икки ардыгар арыый сырдаан барда. Эрэйдээҕим дьиэтэ-уота сүрүкэтиннии төһө эмэ эрэнээхтээбитэ дии, оттон мин буоллаҕына туох да биллибэтэҕиттэн, онуоха эбии халлаана сырдаабытыттан киһи эрэх-турах сананна, ону-маны ырытар, аттарар өй хат төннөн кэллэ. Үөрдэ да этэ дии санаата кини. Бардаҕына эмиэ хатаныа суохха дылы буолла. Хаалара эмиэ дьулаана бэрт, ол да буоллар аһынар хараастар санаа хат баһыйан кэллэ. Ылдьаа төрүт да ол уйан сир этэ. Атын кыыһа ыйбыт сирин диэки салайыах курдук буолан истэҕинэ аны Ылдьааҕа били кэтэһэ, кыыһыра кыынньа сытар суостаах-суодаллаах тойонун туһунан өй көтөн түстэ. Тохтоо чолоҕор ханна бардыҥ, ким эйиэхэ көҥүллээбитин төттөрү-таары сүүрдэ сылдьаҕын. Эн атыҥ дуо диир кэһиэхтээх хаһыыта субу иһиллэргэ дылы. Тойонуттан куттана толло үөрэнэн хаалбыт эрэйдээх. Ылдьаа мух-мах барда, хайыыбын ханна буолабын диэн ыйытардыы. Ылдьаа хотон диэки хат эргилиннэ. Хаар буолбут түнүктэр куолуларынан им-дьим тулаайахсыйбыттыы оҥоһон кини диэки тыбыс-тымныынан, иччитэ суоҕунан көрөн турар этилэр. Ылдьаа Ычча да эрэйдээхпиин дии санаат, атын Мааппа ыйбыт сирин диэки салайан кэбистэ. Сыыр үрдүгэр олорор сүүнэ улахан хотонноох балаҕаҥҥа тиийэн кэллэ. Дьиэ таһыгар үгүс сүөһү аһыы турар, баай ыал быһыылаах. Кэлбит соруга төһө да олуурдааҕын чиэскитин иһин Ылдьаа манна кэлэн соччо симиттэ, толло барбата, багдайбыт баай балаҕанын көрөн тоҕо эрэ кыһыйа, ис-иһиттэн кыйахана санаата, халҕаны күүскэ тардан дьиэ иһигэр көтөн түстэ. Киирбитэ кэтэҕэриин ороҥҥо кырдьар кырдьан эрэр мааны дьахтар иистэнэ олорор эбит. Уҥа диэки биир хара бараан эдэр киһи ханна эрэ бараары уһун саал былааты эринэ турар. Хаҥас диэки маҥан былааттаах дьахтар миин хоргунун саары этэрбэһи Миин хоргунунан саары этэрбэһи уҥунуохтуур. Ылдьаа аргыый дорооболоһо түһээт, уокка кэлэн илиитин көхсүн итиппитэ буолла. Дьиэлээх дьахтар олорбохтоон баран хайа диэкиттэн сылдьаҕын диэн ыйытта. Айан киһитэбин, тибиигэ түбэһэн мунан өтөххө хонон иһэбин диэтэ. Хайа өтөххө, саалын эринэн бүтэн эрэр киһи тохтоон ыйытта. Киһи хайдах сиргэ хоммутун кэпсээтэ, оччоҕо кыараҕас алаас өтөҕө буоллаҕа дии. Оннук эбит дэстилэр. Дьиэлээх дьахтар ииһин ньилбэгэр ыһыктан киирбит ыалдьыты ыйытардыы көрөн олордо. Эдэр дьахтар уҥунуохтуу турар этэрбэһэ аҥар илиитигэр ыйаастан хаалла. Уол киһи саал былаатын төттөрү сүөрүннэ. Хайдах хоннуҥ, туох эмэ биллибэтэ дуо дьахтар олорбохтоон баран ыйытта. Ыалдьыт өр төгүрүтүспэккэ соруктанан кэлбит илдьитин тиэрдэргэ сорунна. Бэйэҕит да билэр дьон быһыылааххыт. Баар, ханна барыы, өссө мин илдьит кэлэн турабын. Дьиэлээхтэр хайда эрэ дьигис гына түстүлэр, куттанар эбиккит дуу, суобаһа суохтар дии санаата. Онтон кыйахаммыт кытаанах куолаһынан саҥаран барда. Мааппа эһиэхэ илдьиттиир, эттэ, арыыта, хобордоохто, иһиттэ ыытыаххыт үһү. Ылдьаа кыыһа тугу илдьиттээбитин бэйэтиттэн өссө эбэн тоҕу-хору үтүктэн биэрдэ. Сөп ыытымына, бар нохоо ампаарга тахсан ол эдьиийиҥ көрдөөбүтүн ылан биэр диэн баран айгырас үгүс күлүүһү уолга уунна. Дьахтар олорбохтоон баран хат иистэнэн иһэн һук дии түстэ уонна улаханнык аһыйбыт куолаһынан олорон эрэн иннэбин тоһутан кэбистим муҥ эрэ кэриэс иннэбин диэтэ хаҥас диэки дьахтар сүүрэн кэлэн эмиэ улаханнык долгуйда тыый аны маннык инник көстөрө биллибэт булгу баран хаалла бэйэм соһуйдум Иннэ аһыытыгар өссө да элбэх кэпсэтии тахсыах быһыылааҕа, Ылдьаа көннөрү бириэмэҕэ итини кулгааҕын уһугунан аһарыа этэ, киһи туттар малын кытта үөрэнсэн, өйөнсөн хаалара манан буолбатах. Ол эрээри кини бу сырыыга бэйэтэ да кыйахана турар. Кини санаатыгар бу дьиэ-уот, бу баай үп наар тулаайах хараҕын уутунан, кини итии хаанынан бачча баҕарбыт, халыҥаабыт буолуохтаах. Олор ити иннэ саҕа, бука, аһыйыллыбаттылар ини. Ылдьааҕа тугу эмэ саҥарыах, хадьардаһыах санаа киирдэ да, өйүгэр туох да күүстээҕи булбакка төбөһүөх саҥарда: «Иннэҕитин тоһутан кэбиһэн аһыйдыгыт дуу?» Анарааҥҥылар ыалдьыттарын диэки соһуйбуттуу көрөн кэбистилэр. «Аһыйымына, туттар малбыт буоллаҕа дии», дьиэлээх дьахтар саҥарда. «Буолуо, киһи бэйэтин киэнин кыраны да аһыйар куолута. Оттон туора киһи баҕар туһахха да иҥиннин, аһыйыахтааҕар хата ас тахсыа диэн үөрүөхтэрин сөп. Саҥардаҕын аата айыытын баҕаһын», диэтэ дьахтар соһуйбуттук көрөн баран. «Мин биир оннук суолу билбитим тухары дьон кыраны аһыйалларын хотон ахсарбат буолтум. Хата куйахам күүрээччи, аһыйа олорор бу чараас сүрэхтээхтэр эһиги дууһаҕытыгар эмиэ туох эмэ хара тутуурдаах буолаайаҕыт диэн. Ылдьаа түннүк холуодатын үөһээ кырыытын кыҥаан кэбиһэн баран уот иннигэр сис туттан турда. Дьахтар хам бааччы олорбохтоото. «Тугу этэн эрэр киһи буоллуҥ, сорох оннукка кыттыспытым дии санаабат» диэтэ уонна өрө тыынан кэбистэ. Ол икки ардыгар эр киһи таһыттан киирэн «Бэлэмнээтим» диэтэ. Киһи тахсан аһын, иһитин-хомуоһун дьапсына турдаҕына аан тыаһаата. Көрбүтэ дьиэлээх дьахтар тиэтэйэ соҕус хааман кини диэки иһэр эбит. Дьахтар тиийэн кэлэн сөтөлүннэ уонна быһыта-орута долгуйбуттук саҥарда: «Мааппа, баҕар ол курдук саҥарар да буоллар биһиги бары биир тэҥ буруйдаах буолбатахпыт. Буруйдаах баҕар баар да эбит буоллаҕына билигин суох, биһиэхэ бас биллэрбэт, талбытынан сылдьар киһи этэ. Ону Мааппа өйдүө, куһаҕаннык саныа суоҕа дии саныыбын». Дьахтар өссө чугаһаата: «Тылбын тириэрт, хоргуппатын». Киһи саҥата суох атын сүөрэн сыарҕатыгар олордо. Дьахтар «Тириэрт, эт» диирдии ааттаһардыы туттан турда. «Оннук ини, мин тугу билиэмий, ол эрээри ол буруйдаах киһигит мунньуммут баайынан ыал буолан олордоххут дии» диэт киһи атын быһа кымньыылаата. Айаннаан арыычча холкутуйан баран иирдим ээ быһыыта, аны букатын билбэтэх ыалбын кытта этиһэн таҕыстым. Бэйэ бу мин туох буоллум диэн Ылдьаа бэйэтиттэн бэйэтэ соһуйан санаата уонна атын тиэтэтэн биэрдэ. Ылдьаа хараҥа буолтун билиминэ хаалла, им сүтүүтэ хойгуотун тоҥ буорга туруору охсон баран кэннин хайыспыта Оһоҕун кыыма өрө кытыаста олорор эбит. Киһи сүрэҕэ мөҕөргө дылы гынна тобугар диэри хаспыт иинин өрө ыстанан иинин өрө ыстанан кэбистэ, кэлин кэлэн аан халҕанын арыйа баттаабыта, ас сыта саба биэрдэ. Хобордоох остуол туолбут, кыыһа сүрдээхтик тириппит, субу-субу чанчыгын иэдэһин соттон кэбиһэр, буһарбыт алаадьытыныын, иэдэстэриниин бүтүннүү тэп-тэтэркэй буолбуттар. Киһитэ киирбитигэр тугу эрэ ыйытардыы көрөн аһарда. Кини тугу ыйытыан баҕарбытын Ылдьаа эһэрэй санаата да этиэн тыла тахсыбата эчи сүрэ да бэркэ дылы, ииҥҥин хаһан киирдим диэҕин. Онуоха эбии сылайбыт, эрэйдэммит киһиэхэ астаммыт ас, сылаас оһох, күүппүт доҕор дьүһүнэ санаа атын эгэлгэтин барытын баһыйар, умуннаран кэбиспитэ. «Көр, баһаам ас доҕор» диэн Ылдьаа күө-дьаа буолла. «Оттон аһыахпыт буоллаҕа дии, бэйи билигин остуолу» дии-дии Мааппа аһын тарпытынан барда. Ылдьаа аччык эрдэҕинэ бастаан саҥата суох күүскэ уобалаан испитэ, хаһан да бүтүө суох дии санаабыт аһа улам уостан баарта. Ким да хаһан да киниэхэ бу курдук минньигэстик астаан көрбөтөҕө. Кини төрүт да дьаһаллаах, астанньаҥ дьахтары ордорор этэ, Мааппа оннук эбит. Итиннэ кэлэн киһи иҥнэн хаалла. Мааппата киниэхэ өр астаабат. Кини киһи да буолбатах. Кини Ылдьаа баҕарар баҕарыытын күлүгэ эрэ. Ылдьаа кураанах чааскыны ыга тутан саҥата суох умса көрөн олорбохтоото. «Ылдьаа, туохтан санаарҕаатыҥ?» диэтэ кыыһа. «Суох бэйэм». «Үлэҕин саҕалаатыҥ дуу?» букатын аргыый куолаһынан кыыс ыйытта. «Ээ» диэтэ кыыһы. Итинтэн ордук тугу да булан кэпсэппэтилэр, кыыс остуолун хомуйа барда, киһи өйдөөн көртө дьиэтэ-уота харбаммыт, барыта ыраастыйан өтөххө соччо маарыннаабат буолбут. Оһоҕун чанчыктара били өр туран сууллубутун кытта абырахтыы охсубут, бэл оҥоһон турар аһаҕас түннүктэрин олбу таҥаһынан бүөлүү анньа сатаабыт. Мин үлэбин көрөҕүн дуу, түннүктэрбин бүөлэһэ сатаатым да туһа тахсыбата, манна чугас күөлгэ ыал муус ылбыта буолуо, онтон баҕас Тиэйэн аҕалбыт киһи аҕыйах да хонук буоллар, сүрэ бэрт ээ, көрүөххэ диэтэ Мааппа сүр кыһамньылаахтык. Баар буоллаҕына аҕалыам, аҕалан ууруом. Кытаат инньэ гын. Буспута ыгыллыбыта ааһан имэр, Оонньообут тэтэркэйэ сүтэн, кубарсыйан, хараҕын быһа симмиттии туттубута, кыламаннара сыыйыллан олордо. Саҥата суох хам бааччы олордоҕуна соччо атын туох да көстүбэтин иһин хайдах эрэ ынырыктыйан ылар. Кубаҕай сирэйэ, хара хойуу кыламаннара хамсаабакка таҥнары баарбыта тугу эрэ олохтон тэйбитин көрдөрөргө дылы этилэр. Онтон сыттыктарын таптайбахтаата, ампаартан таҥаһын киллэриммит эбит. Турда, куолутунан баттаҕын силэйэ анньынна уонна оннун оҥостон барда. Икки ыһыттыктааҕын үрүт үрдүгэр сүксүһүннэри уурда. Соҕотоҕун утуйуох курдук оҥоһунна быһыылаах. Миигин тэйитээри гынар ээ, быһыыта, дии санаата Ылдьаа. Ол хомойбут санаатын киһи кистии барбата. Миигин бэйэҕин кытта утуппаккын дуу? Кыыс тохтуу түстэ уонна аргыый аҕай «Мин эйиэхэ иһитиннэрбитим дии, мин эйигин бэйэтэ сөбүлүө суоҕа» диэн иһэн кыыс тылын бүтэрбэтэ, били сүксүһүннэрэ уурбут сыттыктарын икки аҥыы араара тарта уонна буруйдаах киһи курдук киһитин диэки көрөн кэбистэ. Ылдьаа ойон турда, сүүрэн тиийэн кыыһын кууһан ылла, өрө көтөхпөхтөөтө, муомаласпыта, тустубута буолан, били оҥорбут ороннорун сыыһын үлтү күөрэлээн кэбистилэр. Онтон куустуһан саҥата суох ах баран сыттылар. Өр сыттылар, харахтарын быһа симэллэр, хат көрсөн кэлэллэр, саҥата суох мичээрдэһэллэр уонна эмиэ имньин бараллар. Ол аайы туох эрэ көстүбэт итии, минньигэс сүлүһүнэ кинилэр сүрэхтэригэр хардары-таары кутулларга дылы этэ. Ааһымтыа чаас ол дэлэччи биэрбит быйаҥар саба оҕустарбычча, чачайбычча таалан ааспыт уонна кэлэр эрэйдэрин аһынар диэни билбэт арахсыы кинилэр ааннарын модьоҕотугар кэтии турарын умнан сыттылар. Дьон бу курдук олороллоро дуу? Олох диэн маннык буоллаҕа дуу, ээ? диэн Мааппа кэмниэ кэнэҕэс ыйытта. Маннык ини, мин да олорон көөртүм суох, диэтэ эр киһи. Өр баҕас бу курдук олорбут киһи саҥарба. Эмиэ уу чуумпу буолла, кыра да саҥа, тыас, ол чуумпу кэрэтин буортулуох, көтүтүөх курдук этэ. Ылдьааҕа биир доҕоро кэпсээн турардаах. Саха дьиэтэ аргыый көмүлүөк уота умайар, ипитии, муус түннүк тиритэн ньалҕарыйар. Эн борук-сорукка хорҕойон доҕоргунуун уу чуумпуга олоруоҥ, кини уонна бэйэҥ сүрэххит биллиргии тэбиэ, Өлүөнэ өрүс эбэ сайыҥҥы үүт тураан түүҥҥү бэйэтин утуйбут биэрэгэр бигэнэн эппэҥнии сытарын курдук. Таптыыллара диэн бу аата буоллаҕа дуу дии санаата Ылдьаа. Оннук, оннук диэх курдук оһоҕо күлүбүрүү турда. Үсүһэ. Халлаан сырдыыта Ылдьаа куолутунан соҕотох хаалла. Мааппа эмиэ баттаҕын оҥостуммахтаан баран антах хаамта, эмиэ дьэбиннээх салгын хотон иһиттэн аҥылыйан ааста. Дьиэтэ эмиэ иччитэхсийбит, кураанахсыйбыт курдук буолла. Ылдьаа ол эрээри соччо ону одуулаһа барбата. Кини бүгүн түбүгэ үгүс, бачча киэҥ дьиэ түннүгүн олордуоҕа анараа үлэтигэр эмиэ барыа, Ылдьаа онтон куттаммат, өссө да биир оччону Мааппа соруйдар барыа эбит. Им сүтүөр диэри боруоран турбут дьиэтэ начаас буолаат, хат тиллэн, кыымынан кытыаһынна, били бачча тухары түүппэҕирэн турбут түннүктэрэ атын үлүгэрдик сандааран таҕыстылар. Киһи хойгуотун кыыратан баран умуһаҕыттан ыстанан таҕыста. Дьиэлээх киһи быһыытынан кытыастар кыым диэки сүр кыһамньылаахтык хаампытынан барда. Киирбитэ, Мааппата куолутунан оһоҕун аттыгар кыһана-мүһэнэ сылдьаахтыыр эбит. Эмиэ тириппит-хоруппут, Ылдьаа түннүктэри олорпутун хайҕаата. Аны манна кыстаабыт да киһи туох да буолбат дьиэтэ. Куолуларынан аһаан бүттүлэр. Мааппа саҥата суох эмиэ тугу эрэ толкуйдуу олорбохтоото, онтон: «Доҕоор, үлэҕин төһөлөстүҥ?» диэн аргыый ыйытта. Истэн баран эмиэ саҥата суох олорбохтоото уонна бэйэтин кытта кэпсэтэбин эрэрдии: «Үтүө айылааҕым, киһилии олоортум буоллар, туох үчүгэйи үлэлээн кэллиҥ диэн ыйыта тоһуйуом этэ, ону баара миэнэ» диэтэ. Ылдьаа тугу да хардарбата, көхсүн эрэ этиттэ. Иккиэн арбы-сарбы буоллулар, онтон кыыс хоонньуттан туох эрэ былаакка сууламмыты хостоон таһаарда, тула көрбөхтөөн баран сүөрдэ, сото имэрийэ-томоруйа тутта. Уоһугар даҕайан оргууй аҕай биирдэ-иккитэ охсон дьүрүһүтэн ылла. Эрэйдээҕи кэм тыыннаах ээ, мин эрэйбин, кыһалҕабын, үөрүүбүн, курутуйуубун кытта барытыгар аргыс буолбут кини баар. Мааппа хаттаан аргыый аҕай тардан барда. Чуор хомус бу тойугар кыһыҥҥы түүннэр быстыбат уһуннара, тулуйбатах-тэһийбэтэх киһи кута-сүрэ эймэнийэрэ, ол иһигэр туох эрэ өрө көтөн күөдьүйэн ылар санаалар умулла-умулла умайа, кутулла олордулар. Чэ, бэйи ити хааллын, диэтэ, онтон атын сиргэ сыҕарыйа түһээт эмиэ оонньоон барда. Хаастыы халыкынаата, көтөр саҥатын үтүгүннэ, үҥкүүлээн эрэрдии дьэргэйдэ, кыыс сэргэхсийэн этэ-сиинэ кытта ибигирээн, хотойон, нусхайан киирэн барда. Онтон эмиэ төлөнү тыал саба охсорунуу уурайан, уостан хаалла. Кылабаннарыгар муус маҥан таммах уулар быыкаайы кылабачыгас оҕуруо курдук долгуспахтыы түстүлэр. Ылдьаа сылайбыта арбы-сарбы буолта ханна эрэ кэннигэр хаалла. Эмиэ хат тиллэн, хат оонньоон күлэн бардылар. Чэ түксү итинэн бүтүөх, биһиэхэ итинтэн ордук туох улахан көрө тахсыахтыай, ити да сөп, олох кэччэйбит киһитэ кыраҕа да дуоһуйар, итиннэ да төһө эмэ дьэгдьийдим. Кинилэр ити курдук эйэлээх үһүс түүннэрэ ааспыта. Сарсыарда халлаан сырдыыта эмиэ тарҕаһаллара кэлбитэ. Доҕоор, үлэҥ син ырааппыт, атынын да сыыйа-сыппайа бүтэрэ сырыттаххына ордук буолуо, хаптаһыммын бэлэмнээн кэбиһиэҥ этэ, таһырдьа ампаарга баар. Инньэ диэн баран куолутунан били сиригэр сулбу хааман киирэн хаалла. Ылдьаа эмиэ соҕотох хаалла. Дьэбиннээх салгынтан эмиэ этин сааһа аһыллан ааста. Ол эрээри соччо бу сырыыга ынырыксыппата. Кини номнуо үөрэммит. Сааһын тухары бу курдук икки санаа хайыта тыытыһыытыгар олорон хаалбыт курдук сананна. Мааппа кини тугун төнүннэрбэккэ илдьэ барыай? Олоҕун дуу, сүрэҕин дуу? Илтин, Мааппа киниэхэ тугу хаалларыай? Киһини аһынар, харыстыыр, көмүскүүр амарах сүрэҕи баҕар буолуо. Ылдьаа аһыныа. Оттон кинини ыалдьан кэтэһэ, кыыһыра кыынньа сытар тойоно аһыныа дуо? Бука, аһыныа суоҕа. Буоллун. Бу тугунан бүтүөх бэйэтэй, өссө биир-икки хонук наада уонна барыта быһаарыллыа. Киһи түргэнник оҥостон үлэлии таҕыста, тиийэн күүскэ хаһан барда, тоҥ буор бөрсүөктэн бөрсүөк кэриҥин бэринэн аллараа тэскилээн истэ. Күнүс кэлэн аһаата, тахсан хаптаһыннарын киллэрдэ, өйдөөбөккө дар гына бырахта, дьиэтэ түөрт муннуктарынан сатарыйан ылла. Киһи онтон соһуйбата, Кини үөрэнэн хаалбыт. Холобур, ити хаптаһыннара билигин ыллаһан да бардахтарына соччо этин таттарбакка эрбии күөбүллүү турууһу. Киэһэ куолутунан дьиэтигэр төннөн кэлбитэ кыыһа хайда эрэ хомойбут курдук этэ. Балачча буолан баран уҥа ороҥҥо сытар хоруобуйбута уонна киһитин сэмэлээбитэ. Быраҕа сытыардаҕыҥ сүрүүн, уҥа ороҥҥо буола-буола, сээкэй отунан эҥининэн кистии саба да ууруо эбиккин. Көрөн үөрдүҥ диэбит бэйэҥ эбитэ дуу, эр дьон көр итинниккит, тугу да улахаҥҥа уурбаккыт диэн киһи киһибин хомотум диэбиттии куолаһын сымнатан кынчарыйбыта буолаахтаата. Ылдьаа буруйун билинэн утарса барбата, тура эккирээн таһыттан күөх от киллэрэн көмнө, аһаан бүтэн уоттарын иннигэр олордулар. Үлэбит бүтэрэ чугаһаатаҕа дии, мин эйигин кытта биир суол туһунан сүбэлэһиэ этим диэтэ Мааппа куолутунан олорбохтуу түһэн баран. Киһи эмиэ тугу этээри гыннаҕай диэн этин сааһа аһыллан ылла. Ол эрээри хайыай истэр киһи быһыытынан доҕорун аттыгар сыҕарыйда. «Мин сүбэлэһиэхпин баҕарабын», диэтэ кыыһа. Онуоха киһи «Тыый, бэйэтин кытта илдьэ бараары гыннаҕа дуу, чэ баҕар илтин» дии санаата. Кыыс саҥата суох илиитин киһитин санныгар уурда. Кини киһи өтөр кыргыллыбатах баттаҕа моонньугар тиийэ үүнэн сабырыйан түспүтүн Тарыйбахтаан көрдө, ол олорон аргыый саҥаран барда: «Эйигин төһө эмэ эрэйдээтим, эмиэ тартым, кэмсинэриҥ буолуо, кырдьыккын эт эрэ» диэт Мааппа истиҥник ыйытта. «Мааппаа, кэмсиммэппин, эн тускар хайдах да буоллахпына кэмсиниэм суоҕа. Холобура, эн миигин илдьэ да барар буоллаххына мин Ол эйигин эмиэ тоҕо илтэмий?» диэтэ кыыһа хапсабар. «Олор Ылдьаа, Олох үчүгэй эбит. Мин мин быстах санаа киирбиччэ сыыһа быһыыламмыппын. Олох киһиэхэ үгүстүк бэриллибэт. Бэл бу мин аҕыйах хоммуппун төһө эмэ өр олорбут курдук санаатым. Мин да эйигин кытта олорбутум курдугу олорон көрө илигим. Мин эйигин кытта 100 сыл, онтон өссө 100 сыл олорбутум буолбатаҕын дии саныыбын Кырдьыам да суох этэ, салгыам да суох этэ, эйигин таптыырым, хата эбии эбиллэн иһиэ этэ, сылтан сыл, күнтэн күн аайы. Кэргэннии дьиэ дьон ол курдук олороллоро буолуо, эн санааҕар? Мааппа өс киирбэх киһититтэн ыйытта. Ким билэр, диэтэ Ылдьаа мунаахсыйбыт быһыынан, ол төһө табылларыттан буолуо эбээт. Хайдах оннук эбитэй, бу күн сырдыга үчүгэйин, салгына ырааһын, сирийэ киэҥин уонна киһиэхэ онтон ордук туох наада буолан табыллыммыахтарын сөбүй? Санаан көрдөххө эмиэ да оннук, диэтэ Ылдьаа. Чэ, бэйи ити хааллын даҕаны. Мин эйиэхэ мааҕын этиэх буолбуппун этиим, диэтэ кыыс уонна олоро түһэн баран, доҕоор, эн биһикки бииргэ холбоһон олорбут курдук сананыах, диэтэ эмискэ. Тыый, бэйэтин кытта илдьэ барарга санаммыт бэйэтэ дуу дии санаан Ылдьаа кыыһын диэки соһуйбуттук көрө түстэ. Киһи олох олороору төрүүр эбээт. Олорбокко хаалар, олохтон матар кыһыыта бэрт буолбат дуо? Кырдьык да сөпкө этэр, Ылдьаа эмиэ олоруон баҕарар эбээт. Бэл кини тойоно 77 саастаах Бөдьөкө кинээс хат олох олороору гынан баран бүдүрүйэ сытар. Тойон 10 төгүл олоруо, оттон кини кулут биирдэ да олорумна хаалыа, бу кырдьык да баттала, кыһыыта бэрт буолбат дуо? Мин оонньообоппун, диэтэ Мааппа. Эн биһикки түөрт хоннубут, бэһиспитинэн сарсыҥҥынан бүтэрбит буолуо, кыыс өрө тыынна. Бу 5 күммүн мин 5 көннөрү сылга биэриэ суох этим. Онон эн биһикки бу 5 хонукпутун 5 сыл олорбут курдук саныах. Олох үчүгэйин, амтанын билбэккэ хаалыах кэриэтэ ол да син. Сорох 10 да сыл олорбутун иһин, эн биһикки курдук баҕар астыктык олорон аастым дии саныа суоҕа. Биир күннэрэ нөҥүө күнтэн тугунан да атына суох буолан, силбэһэн, 100 хонук биир хонуктааҕар туох да бэлиэни хаалларбакка ааһыа. Хайдах олорон ааспыт ол билэрин кэриэтэ буолан тахсар. Мааппа ити тыла биирдэ санаан көрдөххө эмиэ сөпкө дылы. Кини доҕоро тугу этэрэ хайда эрэ барыта сөп курдук тахсан, ылыннарар гына этиллэн иһэриттэн Ылдьаа иһигэр сөҕө саныы олордо. «Эн туох дии саныыгын?» диэн ыйытта кыыһа. «Мин да санаабар оннук», диэтэ Ылдьаа туох да үгүс элбэх толкуйа суох. «Оччоҕуна сөп», диэтэ кыыһа хапсаҕар. «Мин да олох олорон бардым диэҕим. Таптыыр киһибин кытта бииргэ олорон, аал уоту оттон, алаһа дьиэни айгыратан барбыт курдук сананыам», диэн баран Мааппа киһитин сүүһүттэн сүр эрчимнээхтик чоп гына уураан ылбыта. Итинтэн ыла Мааппа хара арахсар киэһэлэригэр диэри уларыйан хаалта. Туттардыын-хаптардыын сүр эрчимнээх буолта. Биирдэ санаарҕаан санньыйан көрбөтө. Ол курдук арахсар тиһэх түүннэри адаҕыйан, ааҥнаан тиийэн кэлбитэ. Ылдьаа үлэтин букатын бүтэрэн болдьохтоох чааһыгар дьиэтин диэки хайыспыта, оһоҕун кыыма тиит төргүү мутугунан өрө хоройон көрүстүбүтэ. Түннүктэрэ эбии сандаарбыкка дылы этилэр. Киһи дьиэтигэр киирэн баран соһуйбута Мааппата оһоҕун хат сабыы, чап-чараас буорунан ньалҕаарыччы сото сылдьара. Түннүктэрин барытын кырыатаан, чэгиэн муустарыгар тиэрдэ дьэҥкэрдэн кэбиспит, киһитэ киирбитигэр сүр үчүгэйдик мичээрдээн баран түргэн баҕайытык саҥарбыта: «Үнүр сыбаабытым саһартанан хаалбыт, билигин үчүгэй буолуо бу курдук туруо» диэн баран оһоҕун аргыый аҕай сэрэнэн ытыһын хаптаҕайынан тэс гына охсубута, тарбахтарын суола олорон хаалта. «Турдун, ити мин суолум» диэбитэ. Өргө диэри утуйбакка олорбуттара уһун түүн ааһыан тухары Мааппа тиэтэйбит курдук түргэн-түргэнник саҥарар этэ. Кини Биирдэ эрэ кэмсинэр быһыынан саҥаран аһарбыта: «Сорох бу биһигинньик курдук бытархай дьоҥҥо, баайдары-тойоттору эппэппин, кинилэр олохторун көрүөхпүн үрдүктэрэ да бэрт. Олох бары быйаҥын биирдэ арыйа тардан биэрбэт. Кини улахан чиҥ. Сорох ардына кини бэйэтин быйаҥын киһиэхэ аргыый улам-улам сыыйан-сыппайан аҥардаан, чиэппэрдээн биэрэр. Холобур, миэхэ киһилии эрдэхпинэ эдэр саас, тыыннаах бэйэ баара, оччолорго миэхэ эн суоҕуҥ. Соҕотох кыһалҕатын баттал эрэйин тулуйумуна быстахтык санаммытым. Ааһар бириэмэ кыһалҕата ыган, бүүйэ-хаайа тутан кэллэҕинэ сорох киһи ол курдук ыгылыйан, олус ыксаан, тутах санааҕа быһыттарар. Олох биир үөрүүнэн, биир хомойуунан бүтүөн сатаммат эбит. Кини бэлэҕин ситэри туһанарга киһи бэйэтэ эмиэ киэҥ көҕүстээх, бөҕө туруктаах буолуохтаах. Ол курдук мин тулуйан манна олоортум буоллар, олох бэлэҕинэн миэхэ эн буолуоҥ этиҥ, ону баара мин татымсыйан кыыс түннүгү көрөөт дьигис гыммыта: «Тыый, бэлиэр дуо?» диэн баран тура эккирээтэ: «Оччоҕо мин күн сырдыгыттан бу курдук күрэниэ суох этим. Чэ, доҕоччуок, быдан уххан бырастыы» диэн баран Мааппа икки илиитин киһитин диэки күөрэччи өрө ууммута, долгуккай чүөмпэ курдук киэҥ харахтара кэҥээн, чаҕылыһан, киһи сүрэҕэр дууһатыгар хаһан да сүппэт гына батары көрөн турбуттара. Ол туох да хараҥаттан, дириҥтэн, халыҥтан иҥнибэт, өтөрү киирэр, уулларар, оргутар күүстээх этэ. Ылдьааҕа моонньугар ыйаастан турбахтаабыта, иэдэһигэр, түөһүгэр ипитигинэн тыыммахтаан ылбыта. Чэ, итиэннэ үксү тугу этиэмий? Антах түгэххэ баҕана төрдүгэр ол мөккүөрдээх көмүстэрэ баар буолуо. Ону баҕар ылаар, баҕар ылымаар. Ол эрээри баай киһи буоллаххына эмиэ баҕар ким эмэ мин курдук суоллуоҥ. Мин курдук элбэх тулаайах хараҕын уутун туора сотуннарбат кылаат буолуо, сотуннарбыт. Ону баһылаатаххына баҕар эн эмиэ Оокси, эн оннук эрэ буолумаар. Мааппа өссө түннүк диэки көрөн ылла, киһитин ыһыктан кэбистэ түргэнник баттаҕын оҥостуммахтаата. Чэ, арахсар уолдьаста уонна антах сытар сирбэр аны биирдэ көрсүөхпүт диэтэ. Кыыһа хайдах турбахтыы түспүтүн, үрүҥ үрүт үрдүгэр күүскэ өрө тыыммахтаабытын, онтон аан тыаһаабытын били дьэбиннээх салгына үрбүтүн ситэ кыайан өйдөөмүнэ да хаалла. Ким эрэ киниттэн букатын арахсан суһуоҕа хоройон киистэтэ тэлээрэн күлүккэ киирэргэ дылы гыммыта. Түөһэ, сирэйэ, сүүһэ ким эрэ бэчээт уурбутун курдук ипитии буолан олортоон хаалбытын эрэ түүл-бит икки ардынан таайда. Доҕоро барбыт сирин диэки килээр-малаар көрө, мас эмэгэт курдук дуодаллан турбахтаабыта. Баран хаалла дуу диэн итэҕэйбэтэхтик хат кэлиэ диэбиттии балачча өр кэтэспитэ. Тоҕо кэлбэт, хаһан кэлиэй дии саныыр быһыылааҕа. Субу ууруу-сыллыы кууһа кимиэхэ да иһитиннэрбэтэх кэриэс тылын этэ турбут өп-өлүөр киһи киниттэн букатын барарын өйө хоппотоҕо. Онтон уотун иннигэр баран олордо, чэ уонна антах сытар сирбэр аны биирдэ, ол аата баар буоллаҕа дии, Мааппатын өссө көрсөр буоллаҕа. Түннүк Бастаан көҕөрөн баран борук-сорук сырдатан барда: «Чэ, киириэххэ» дии санаата Ылдьаа. Тоҕо эрэ кини санаатыгар Мааппата онно хотон түгэҕэр тоҥон муҥнана күүтэ сатыы турар дуу, олорор дуу буолуохтаах. Киһи хотон ааныгар тиийэн турбахтаата, онтон бастаан оргууй аҕай аанын анньан көрдө. Аана бэриммэтэ, ыар баҕайы. Киһи этэ тарта, ким эрэ баттаан турарын курдук. Онтон күүскэ аста. Аан сүрү эмискэ тэлэллэ түстэ. Киһи киирэн биирдэ-иккитэ атыллаат тохтоон олбу диэки көрө турда, киэҥ хотон эбит. Хараҥата бэрт буолан аанньа көстүбэт, арай онтон-мантан кубарыспыт баҕаналар киирбит киһини атыҥыраабыт курдук суоһуран тураллар. Хаар быыһыттан түннүктэр быыкаа буолан кылаһан көстөллөр. Аннылара сууллубут буорунан тибии үрэн киллэрбит хаарынан өтөҕөлөнөн сыталлар. Муостата ыраас, Хатан хаалбыт сүөһү сааҕын кыырпахтара хам-түм күкээрийэн көстөллөр уонна туох да суох. Ол курдук иччитэ суох киэҥ хотон айдам-сайдам баран кыра да тыаһы үрэн тэбэн муннуктан муннукка да кыйдыы дьыбарсыйа илгистэ турар. Киһи ханан көрдүөҕүн кыайан өйдөөбөккө турбахтаата, туох эрэ кинини кэтэһэн иһиллээн иһийэн турарга дылыта, суоһа да бэрт. Хайа баҕана кэнниттэн туох харбыыр буолла айылаах киһи икки илиитин даллаччы туттан иннин диэки атах балай хаама турда. Торбос күрүөтүн ааста, уҥа диэки түннүктэри кырыйа хаамта, долборук иһин өҥөйөн көрдө, туох да суох. Аны биирдэ көрсүөхпүт. Мааппа ити тылы киһи өйүттэн арахпата, ханна эрэ манна баара биллэр, ханна буолуой? Онно сүөдэйэр, манна сүөдэйэр, тиийдэҕин аайы баҕана буолан иһэр. Ол курдук өр айаннаан хат-хат төннөн эргийэн, хаҥас диэки саах иһэр, эһэр түннүккэ чугаһаабыта, көрбөтөх сирэ ол эрэ хаал ол эрэ да хаалла, барытын кэрийдэ, аны биирдэ көрсүөхпүт. Манна эбитэ дуу, тоҕо дьулаанай дуу, хайдаҕый дуу, тоҕо имнимэй Баар буоллар тоҕо ыҥырбатый бачча эрэ өйдүүрүй Киһи муоста диэки көрүөн тоҕо эрэ санаата барбата, үөһэ муннук диэки хантайан өһүө диэки көрдө, субу чугаһаан кэллэ муннук баҕаната нэһииччэ көһүннэ. Муннуга бэйэтэ өссө да хараҥа, итиннэ баар бэйэтэ дуу, ол иһин ол иһэн баҕана үөһэ ортотун диэкиттэн эриэн ситии таҥнары субуруйан түспүтүгэр хараҕа тохтоото, аргыый аҕай ол быаны таҥнары батыһа көрөн киирдэ, көөртө, киһитэ быһытар. Киһитэ буолуо дуу, номнуо кубарыйан хаалбыт киһи уҥуоҕа. «Оо» диэтэ киһи уһуннук, икки илиитин иннин диэки кумуччу туттан туран. Онтон төҥкөйөн иннин диэки сыҕарыйыах курдук уҥа атаҕын тумсун көтөҕөн эрдэҕинэ сытар уҥуох хараҕын оннуттан туох эрэ сып-сырдык уот кылап гына түстэ уонна атыгыраан сытар дьардьаматын уҥуохтара түллэҥнии түстүлэр, киниэхэ эргичис гынна. Киһи муостаҕа лах гына олоро түстэ. Онтон биирдэ өйдөөн көрбүтэ Мааппата субу илэ бэйэтинэн күллэ күллүбүт күлбүтүнэн тыбыс тыыннаах мөлбөйө сытар эбит, сир үчүгэй сүр үчүгэйдик мичээрдээбит. «Доҕоччугуом, мин дии, мин, миигиттэн дьулайдыаҥ» диэх курдук көрүтэлээн ылла. Ылдьаа долгуйан сүр түргэнник ойон туран испитэ баара, эмискэ уһукта биэрэн кэллэ. Кини соһуйан уһуктубут омунугар синньигэс лааппыны түөрэ көтөн кэбиспитэ, иччитэ хотох кытта атын үлүгэрдик лиҥкинаан-лаҥкынаан уһугунна. Ылдьаа бу тириппитэ, сүрэҕэ айаҕар тахсыбыта, уҥуох-уҥуохтара босхо барбыттара сүрүкэтиин. Оһох уота умуллан эрэр, дьиэ иһэ борук-сорук буолбут, хайдах-хайдаҕай диэмэхтээн баран Ылдьаа хараҕын туора-маары соттуммахтаата, онтон арыый өй-төй ылан оһоҕор мас симпитэ, уота хас сырдыгын хат сырдыгынан, сылааһынан сыдьаайан, күөдьүйэн, умайан, тачыгырайан тиийэн кэллэ. Ылдьаа өссө да түүлүн дуу, илэтин дуу ситэ кыайан өйдөөбөккө, уотун диэки көрөн олорбохтоото, субу аҕай кэпсэтэ эрэйдэнэ, үөрэ-көтө олорбут Мааппата кини өйүттэн тахсан биэрбэтэ. Өссө кэллэр ханнык этэ диэбиттии кини хайдах эрэ кэтэһэ иһиллии сатаата. Мааппа хантан кэлиэй? Өтөх иһэ иччитэх им-дьим этэ. Им-ньим этэ. Ылдьаа эрэйдээх бу түүн хараҕын симмэтэ. Бу түүн саҕа кини туоххаһыйа, тулаайахсыйа, тулаайахтыйа санаабыт бириэмэтин кини өйдөөбөт. Санаан көрдөххө, кыһыылаах-абаалаах да буолар эбит кини бэйэтин эрэйин-кыһалҕатын түһээн көрдө быһыылаах. Ылдьаа букатын кэмниэ кэнэҕэс чэйин сылытан сылаас киллэрбитэ, аһыттан кыратык айаҕын хамсаппыта буолла, онтон сууламмытынан хоммут таҥаһын туомун кыбынан чөкчөтөн таһааран сыарҕатыгар уурда, тиэргэҥҥэ хаһыыга ыыппыт атын тутан кырыатыы түһэн баран күөлүйдэ. Бу тухары кини Мааппа дьылҕатын туһунан ахтан аһыйан таҕыста. Тоҕо эрэ кини бу өтөххө кырдьык эрэйдэнэ, тоҥо-хата олорор курдук толкуйдаан хаалла. Эрдэ уһуктан хааламмын көбөн барыа этим диэн кыһыйа санаата. Абатыгар хотоҥҥо киирэн көрүөн санаамахтаан баран дьулайда. Атын эргилиннэрэн кини оҕуруот таһыгар тахсан көрбүтэ чугас омоон суол баар эбит. Атын ол суол диэки салайда. Суол сиригэр киирэн тохтоото, өтөҕүн диэки өссө биирдэ эргиллэн көрбүтүгэр куолутунан им-ньим олорор. Ылдьаа бу ханна барда бачча хаары тэбиини тэлэн, тойонугар дуо? Кини уонна Мааппа курдук тулаайах муҥнаахтар харахтарын уутун туора сотуннаран байбытыгар, тойорҕообутугар, санаата астыммакка аны саҥардыы сырдыгы көрө сатаан эрэр 18 саастаах кыыс кэскилин кэҕиннэрэ тиийэн, ыалдьан айгыста атаахтыы сытар тойону бүөбэйдии, ыарыылыы дуо? Оттон Ылдьаа арай киниэхэ барбатын? Арай кини тайҕаҕа көмүс сиригэр түһэн хааллын. Онто суох онно түс диэн дьон төһө эмэ сүбэлии ыҥыра сатаабыттара эбээт. Кини онно бардаҕына тугу сүтэрэр Ылдьаа толкуйдаан көрдө. Төннүбэккэ кыыл бардаҕына антах тойонун аахха киһи аһыйыаҕа туга хааларый? Биир торбос ыстаан. Оокси, арыый бүтүн соҕус этэ. Биир олооччу этэрбэс. Чэ ол баҕас харыһыга суох таҥас буолуохтаах уонна оҕо эрдэҕиттэн тулаайах хаалан баай хотонугар саах күрдьэн үөскээбит кыһалҕата, эрэйэ, муҥа. Эргэ олооччу этэрбэһи кытта ол эрэй-муҥ кэннигэр хааларын ким аһыйыай? Арай эрэйи, кыһалҕаны ол эргэ олооччу этэрбэс курдук устан ылан ханна эрэ оһох төрдүгэр биитэр хотон муннугар дуу кыыратан кэбиһэр кыах баар эбитэ буоллар, төһө эрэ сынньалаҥ, чэпчэки буолар этэ. Ылдьаа инньэ дии санаан этэ аһыллан дьигис гына түһэн баран атын быһа биэрэн хаары тибиини эмиэ хат кэстэрбитинэн барда, халлаан саҥардыы аҕай суһуктуйан сырдаан эрэр этэ. Кэпсээн бүппүтүн кэннэ балааккаттан сөрүүкүү тахсыбытым, халлаан сырдыыра чугаһаабыт этэ. Ханна эрэ аттара таныыларын тыаһа иккитэ-үстэ тардырҕаан баран сүтэн хаалта. Бэйэлэрэ көстүбэт этилэр. Чугас барыйар кэтит сэбирдэхтээх суон тирэх мас диэки илиим иминэн сирдэтэн тиийэн сүүрүк тыаһын иһиллии турбахтаабытым. Онтон санаабын аралдьыта сатаан үөһэ көөртүм, халлаан киэркэйбитэ олус этэ. Сайыҥҥы сырдык түүннэр кэннилэриттэн күһүҥҥү сулустаах халлаан көрүөххэ бэйэтэ бэрт солун буолааччы. Ахтыбыт санааҕа сулустарым атын үлүгэр солун уоттарынан быыгынаспыт, сабыс-саҥа дуйданан өҥнөнөн тахсан турар курдук буолаллар. Оокси, ол сулустар тоҕо ыраахтарай, тымныыларай, оттон киһи олоҕо чугаһын, итиитин диэн саҥа аллайбытым да, ким да миэхэ хоруйдаабатаҕа. Балаакка иһэ им-ньим этэ. Сулустар ырыы-ыраах чаҕылыҥнаһа турбуттара, ханна эрэ чугас баар таас үрэх мин өйбөр киирбэт тойугун ыллаан лиҥкинии ыппыта. Ол даҕаны мин санаабын дьуххаппатаҕа. Олоххо табыллыбатах, ылдьаа курдук, батталга хараҥаҕа самнара баттатан хаары тибиини кэстэрэ сатаабыт былыргы тыйыс күтүр үйэҕэ кимнээх эбитэ буолуо дуо? Кэмнэ күтүр үйэҕэ кэмнээх эбитэ буолуо дуо? 1944 сыл.